Frères et sœurs bien-aimés en ce soir où la lumière décline et où l'horizon se teinte des dernières lueurs du jour, nous venons ensemble devant la face du Très-Haut. Nous portons dans nos cœurs la mémoire des heures écoulées et nous déposons nos fardeaux dans les mains de celui qui est notre refuge. Comme le psalmiste l'a proclamé, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte. Psaume 27, 1. Dans ce passage du jour à la nuit, nous nous abandonnons à la fidélité du Dieu vivant, qui ne sommeille ni ne dort. Nos yeux se ferment, mais son regard veille. Nos forces s'éteignent, mais son bras puissant demeure étendu sur nous. Dieu saint, feu éternel, c'est les lumières sans déclin. Nous nous approchons de toi avec révérence. Ton trône est établi au-dessus des cieux, et la terre entière proclame ta gloire. Les océans rugissent, mais se taisent devant ton ordre. Les montagnes tremblent, et pourtant ta voix douce et légère console le cœur de tes enfants. Tu es celui qui a conduit Israël dans le désert, par une nuée le jour, et par une colonne de feu la nuit. Exode 13, 21. Ce signe demeure le sceau de ta présence protectrice. En cette heure, nous désirons que ce feu divin nous entoure et fasse de notre demeure un sanctuaire consacré à ton nom. Seigneur Tout-Puissant, ton feu n'est pas seulement une flamme visible, il est la manifestation de ta sainteté, l'éclat de ton amour jaloux. L'Écriture nous enseigne, car l'Éternel, ton Dieu, est un feu dévorant, un Dieu jaloux. Deutéronome 4, 24. Ce feu consume l'injustice, il purifie les cœurs sincères, il éclaire les chemins obscurs, et il terrasse les ennemis invisibles. Nous invoquons ce feu comme une muraille autour de nos vies, comme une barrière infranchissable pour tout esprit des ténèbres, comme une lumière qui disperse les ombres de la peur et de l'angoisse. Père de gloire, nous nous souvenons de ton prophète Élie sur le mont Carmel, lorsque tu as répondu par le feu du ciel, pour montrer que tu es le seul Dieu véritable. 1 Roi 18, 38. Nous nous souvenons aussi de la Pentecôte lorsque ton Esprit Saint est descendu sous forme de langue de feu et qu'il a embrasé le cœur des apôtres. Actes 2, 3. Ce feu est le même aujourd'hui. Il brûle pour purifier, il brûle pour protéger, il brûle pour fortifier et pour illuminer. Nous ne demandons pas un feu destructeur, mais la flamme vivante de ton esprit qui scelle nos âmes et sanctifie notre sommeil. Seigneur Jésus-Christ, agneau immolé et roi glorieux, tes yeux sont comparés à une flamme ardente. Apocalypse 1, 14. Ton regard perce les ténèbres, il scrute les profondeurs de nos âmes, il révèle et guérit nos blessures cachées. Nous élevons vers toi nos faiblesses, nos fautes, nos manquements. Nous avons souvent laissé la flamme de notre premier amour s'éteindre. Pardonne notre tiédeur, pardonne nos prières sans ferveur, pardonne notre manque de zèle pour ton royaume. Comme les disciples sur le chemin d'Emmaüs, nous voulons que nos cœurs brûlent en nous lorsque tu nous parles par les Écritures, Luc 24, 32.
Rallume en nous ce feu sacré, ravive notre ferveur, rends-nous vigilants et ardents dans l'espérance. Esprit Saint, souffle de vie, et feu divin, descend sur nous en cette nuit. Brûle en nous tout ce qui ne glorifie pas le Père, l'orgueil, l'amertume, l'incrédulité, la peur. Nettoie nos pensées, purifie nos intentions, consume nos chaînes intérieures. Fais de nos cœurs des autels ardents où s'élève continuellement le parfum de la prière. Protège nos songes, garde nos esprits des pièges de l'ennemi. Que notre sommeil devienne une rencontre secrète avec ton amour, une école silencieuse de ta sagesse. Seigneur, nous nous souvenons de la promesse faite par ta bouche à travers le prophète Zacharie. Moi-même je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire et au milieu d'elle. Zacharie 2,5. Nous nous approprions cette parole comme notre héritage. Mais une muraille de feu autour de nos lits, de nos maisons, de nos familles. Que ce feu divin repousse les cauchemars, les terreurs nocturnes, les assauts invisibles. Que chaque chambre devienne une citadelle imprenable, où ta gloire repose et où tes anges campent comme des flammes éclatantes. Nous savons, Père, que tu as envoyé tes anges comme des esprits au service de ceux qui doivent hériter du salut. Hébreux 1,14. Nous croyons qu'ils se tiennent autour de nous semblables à des colonnes de feu et qu'ils accomplissent tes ordres en cette nuit. Fais de notre demeure un lieu redoutable pour l'ennemi, mais doux et paisible pour tes enfants. Que nos songes soient sanctifiés par ta lumière et que nos âmes reposent dans la paix. Seigneur de miséricorde, nous confessons que trop souvent, nous avons cherché la sécurité dans nos propres forces, dans des protections humaines ou dans nos raisonnements. Nous avons oublié que seule ta présence est un abri véritable. Pardonne notre manque de confiance. Apprends-nous à demeurer dans l'ombre de tes ailes, à nous reposer sous le feu de ton amour. Comme dit le psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 85. Ce soir, nous choisissons d'habiter dans ce refuge, de trouver en toi notre paix et notre assurance. Merci Seigneur pour toutes les fois où ton feu a détruit des plans d'ennemis sans que nous en ayons conscience. Merci pour les nuits où tu as dissipé les ténèbres qui voulaient nous envelopper. Merci pour le feu des épreuves qui a fortifié notre foi, qui l'a rendue pure comme l'or éprouvé dans la fournaise. Merci pour l'Église, cette grande flamme vivante qui brûle à travers le monde, éclairant les nations. Merci pour chaque frère et chaque sœur qui, par leur foi, sont des étincelles d'espérance et des braiseaux d'amour. Ô Seigneur, nous proclamons ta victoire. Nous déclarons que nous sommes des enfants du Dieu vivant, nés de l'Esprit, marqués par le sceau du feu divin. Nous affirmons avec l'apôtre Paul, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Romains 8, 31. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car le feu de ta présence consume toute attaque.
nous proclamons que nos maisons sont des sanctuaires, où ton nom est exalté, que nos lits sont des autels, où ton esprit demeure, que nos nuits sont gardées par le feu du ciel. Nous déclarons avec foi que la lumière de Christ en nous repousse toute obscurité. Comme l'Évangile selon Jean l'affirme, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas saisie. Jean 5. Cette lumière est notre héritage, cette flamme est notre force. Nous dormons non pas dans la crainte, mais dans la paix, non pas sous la menace, mais sous la bénédiction, non pas dans l'incertitude, mais dans la certitude de ton amour. Seigneur, fais de nous des porteurs de ton feu. Même en dormant, garde nos esprits éveillés et à ta présence. Que notre respiration soit une louange silencieuse, que nos rêves soient des semences de ton royaume. Que les puissances de l'ombre tremblent, non pas à cause de nous, mais à cause de ton feu vivant en nous. Qu'aucune stratégie du malin n'ait d'effet, car ton feu détruit leurs autels et consume leurs desseins. Comme il est écrit dans Abdia 1,18, la maison de Jacob sera un feu, et la maison de Joseph une flamme. Ainsi nous croyons que nous brûlons toute œuvre de l'ennemi par ton Esprit Saint. Et maintenant, ô Dieu de l'Alliance, nous remettons entre tes mains cette nuit entière. Nous déposons nos corps fatigués, nos pensées agitées, nos émotions blessées, pour qu'elles soient guéries et restaurées sous la chaleur de ton feu d'amour. Nous nous endormons non comme des fugitifs, mais comme des soldats sous la garde de leur roi. Notre citadelle, c'est ta présence ardente. Notre forteresse, c'est ton feu invincible. Nous fermons nos yeux en prononçant ton nom avec confiance, nous entourant de ta gloire comme d'un manteau. Que notre sommeil soit profond et réparateur, que notre réveil soit indi, rempli de reconnaissance et de vigueur nouvelle. Et quand l'aube se lèvera, nous chanterons de nouveau. Voici, il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. Psaume 121, 4. À toi, Seigneur, soit la puissance, la gloire et l'honneur dès maintenant et à jamais. Amen. Frères et sœurs bien-aimés, en ce soir où la lumière décline et où l'horizon se teinte des dernières lueurs du jour, nous venons ensemble devant la face du Très-Haut. Nous portons dans nos cœurs la mémoire des heures écoulées et nous déposons nos fardeaux dans les mains de celui qui est notre refuge. Comme le psalmiste l'a proclamé, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte. Psaume 27, 1. Dans ce passage du jour à la nuit, nous nous abandonnons à la fidélité du Dieu vivant, qui ne sommeille ni ne dort. Nos yeux se ferment, mais son regard veille. Nos forces s'éteignent, mais son bras puissant demeure étendu sur nous. Dieu saint, feu éternel, c'est les lumières sans déclin. Nous nous approchons de toi avec révérence. Ton trône est établi au-dessus des cieux, et la terre entière proclame ta gloire. Les océans rugissent, mais se taisent devant ton ordre. Les montagnes tremblent, et pourtant ta voix douce et légère
console le cœur de tes enfants. Tu es celui qui a conduit Israël dans le désert, par une nuée le jour, et par une colonne de feu la nuit. Exode 13, 21. Ce signe demeure le sceau de ta présence protectrice. En cette heure, nous désirons que ce feu divin nous entoure et fasse de notre demeure un sanctuaire consacré à ton nom. Seigneur Tout-Puissant, ton feu n'est pas seulement une flamme visible, il est la manifestation de ta sainteté, l'éclat de ton amour jaloux. L'Écriture nous enseigne, car l'Éternel, ton Dieu, est un feu dévorant, un Dieu jaloux. Deutéronome 4, 24. Ce feu consume l'injustice, il purifie les cœurs sincères, il éclaire les chemins obscurs, et il terrasse les ennemis invisibles. Nous invoquons ce feu comme une muraille autour de nos vies, comme une barrière infranchissable pour tout esprit des ténèbres, comme une lumière qui disperse les ombres de la peur et de l'angoisse. Père de gloire, nous nous souvenons de ton prophète Élie sur le mont Carmel, lorsque tu as répondu par le feu du ciel, pour montrer que tu es le seul Dieu véritable. 1 Roi 18, 38. Nous nous souvenons aussi de la Pentecôte lorsque ton Esprit Saint est descendu sous forme de langue de feu et qu'il a embrasé le cœur des apôtres. Actes 2, 3. Ce feu est le même aujourd'hui. Il brûle pour purifier, il brûle pour protéger, il brûle pour fortifier et pour illuminer. Nous ne demandons pas un feu destructeur, mais la flamme vivante de ton esprit qui scelle nos âmes et sanctifie notre sommeil. Seigneur Jésus-Christ, agneau immolé et roi glorieux, tes yeux sont comparés à une flamme ardente. Apocalypse 1, 14. Ton regard perce les ténèbres, il scrute les profondeurs de nos âmes, il révèle et guérit nos blessures cachées. Nous élevons vers toi nos faiblesses, nos fautes, nos manquements. Nous avons souvent laissé la flamme de notre premier amour s'éteindre. Pardonne notre tiédeur, pardonne nos prières sans ferveur, pardonne notre manque de zèle pour ton royaume. Comme les disciples sur le chemin d'Emmaüs, nous voulons que nos cœurs brûlent en nous lorsque tu nous parles par les Écritures. Luc 24, 32. Rallume en nous ce feu sacré, ravive notre ferveur, rends-nous vigilants et ardents dans l'espérance. Esprit Saint, souffle de vie et feu divin, descend sur nous en cette nuit. Brûle en nous tout ce qui ne glorifie pas le Père, l'orgueil, l'amertume, l'incrédulité, la peur. Nettoie nos pensées, purifie nos intentions, consume nos chaînes intérieures. Fais de nos cœurs des autels ardents où s'élève continuellement le parfum de la prière. Protège nos songes, garde nos esprits des pièges de l'ennemi. Que notre sommeil devienne une rencontre secrète avec ton amour, une école silencieuse de ta sagesse. Seigneur, nous nous souvenons de la promesse faite par ta bouche à travers le prophète Zacharie. Moi-même je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire et au milieu d'elle. Zacharie 2,5. Nous nous approprions cette parole comme notre héritage. Mais une muraille de feu
autour de nos lits, de nos maisons, de nos familles. Que ce feu divin repousse les cauchemars, les terreurs nocturnes, les assauts invisibles. Que chaque chambre devienne une citadelle imprenable, où ta gloire repose et où tes anges campent comme des flammes éclatantes. Nous savons, Père, que tu as envoyé tes anges comme des esprits au service de ceux qui doivent hériter du salut. Hébreux 1, 14. Nous croyons qu'ils se tiennent autour de nous semblables à des colonnes de feu et qu'ils accomplissent tes ordres en cette nuit. Fais de notre demeure un lieu redoutable pour l'ennemi, mais doux et paisible pour tes enfants. Que nos songes soient sanctifiés par ta lumière et que nos âmes reposent dans la paix. Seigneur de miséricorde, nous confessons que trop souvent, nous avons cherché la sécurité dans nos propres forces, dans des protections humaines ou dans nos raisonnements. Nous avons oublié que seule ta présence est un abri véritable. Pardonne notre manque de confiance. Apprends-nous à demeurer dans l'ombre de tes ailes, à nous reposer sous le feu de ton amour. Comme dit le psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 85. Ce soir, nous choisissons d'habiter dans ce refuge, de trouver en toi notre paix et notre assurance. Merci Seigneur pour toutes les fois où ton feu a détruit des plans d'ennemis sans que nous en ayons conscience. Merci pour les nuits où tu as dissipé les ténèbres qui voulaient nous envelopper. Merci pour le feu des épreuves qui a fortifié notre foi, qui l'a rendue pure comme l'or éprouvé dans la fournaise. Merci pour l'Église, cette grande flamme vivante qui brûle à travers le monde, éclairant les nations. Merci pour chaque frère et chaque sœur qui, par leur foi, sont des étincelles d'espérance et des braiserots d'amour. Ô Seigneur, nous proclamons ta victoire. Nous déclarons que nous sommes des enfants du Dieu vivant, nés de l'Esprit, marqués par le sceau du feu divin. Nous affirmons avec l'apôtre Paul, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Romains 8, 31. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car le feu de ta présence consume toute attaque. Nous proclamons que nos maisons sont des sanctuaires, où ton nom est exalté, que nos lits sont des autels, où ton esprit demeure, que nos nuits sont gardées par le feu du ciel. Nous déclarons avec foi que la lumière de Christ en nous repousse toute obscurité. Comme l'Évangile selon Jean l'affirme, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas saisie. Jean 5. Cette lumière est notre héritage, cette flamme est notre force. Nous dormons non pas dans la crainte, mais dans la paix, non pas sous la menace, mais sous la bénédiction, non pas dans l'incertitude, mais dans la certitude de ton amour. Seigneur, fais de nous des porteurs de ton feu. Même en dormant, garde nos esprits éveillés et à ta présence. Que notre respiration soit une louange silencieuse, que nos rêves soient des semences de ton royaume. Que les puissances de l'ombre tremblent, non pas à cause de nous, mais à cause de ton feu vivant en nous.
qu'aucune stratégie du malin n'est d'effet, car ton feu détruit leurs autels et consume leurs desseins. Comme il est écrit dans Abdia 1,18, la maison de Jacob sera un feu, et la maison de Joseph une flamme. Ainsi nous croyons que nous brûlons toute œuvre de l'ennemi par ton Esprit Saint. Et maintenant, ô Dieu de l'Alliance, nous remettons entre tes mains cette nuit entière. Nous déposons nos corps fatigués, nos pensées agitées, nos émotions blessées, pour qu'elles soient guéries et restaurées sous la chaleur de ton feu d'amour. Nous nous endormons non comme des fugitifs, mais comme des soldats sous la garde de leur roi. Notre citadelle, c'est ta présence ardente. Notre forteresse, c'est ton feu invincible. Nous fermons nos yeux en prononçant ton nom avec confiance, nous entourant de ta gloire comme d'un manteau. Que notre sommeil soit profond et réparateur, que notre réveil soit indie, rempli de reconnaissance et de vigueur nouvelle. Et quand l'aube se lèvera, nous chanterons de nouveau. Voici, il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. Psaume 121, 4. À toi, Seigneur, soit la puissance, la gloire et l'honneur dès maintenant et à jamais. Amen. Frères et sœurs bien-aimés, en ce soir où la lumière décline et où l'horizon se teinte des dernières lueurs du jour, nous venons ensemble devant la face du Très-Haut. Nous portons dans nos cœurs la mémoire des heures écoulées et nous déposons nos fardeaux dans les mains de celui qui est notre refuge. Comme le psalmiste l'a proclamé, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte. Psaume 27, 1. Dans ce passage du jour à la nuit, nous nous abandonnons à la fidélité du Dieu vivant, qui ne sommeille ni ne dort. Nos yeux se ferment, mais son regard veille. Nos forces s'éteignent, mais son bras puissant demeure étendu sur nous. Dieu saint, feu éternel, c'est les lumières sans déclin. Nous nous approchons de toi avec révérence. Ton trône est établi au-dessus des cieux, et la terre entière proclame ta gloire. Les océans rugissent, mais se taisent devant ton ordre. Les montagnes tremblent, et pourtant ta voix douce et légère console le cœur de tes enfants. Tu es celui qui a conduit Israël dans le désert, par une nuée le jour, et par une colonne de feu la nuit. Exode 13, 21. Ce signe demeure le sceau de ta présence protectrice. En cette heure, nous désirons que ce feu divin nous entoure et fasse de notre demeure un sanctuaire consacré à ton nom. Seigneur Tout-Puissant, ton feu n'est pas seulement une flamme visible, il est la manifestation de ta sainteté, l'éclat de ton amour jaloux. L'Écriture nous enseigne, car l'Éternel, ton Dieu, est un feu dévorant, un Dieu jaloux. Deutéronome 4, 24. Ce feu consume l'injustice. Il purifie les cœurs sincères, il éclaire les chemins obscurs, et il terrasse les ennemis invisibles. Nous invoquons ce feu comme une muraille autour de nos vies, comme une barrière infranchissable pour tout esprit des ténèbres, comme une lumière qui disperse les ombres de la peur et de l'angoisse. Père de gloire, nous nous souvenons de ton prophète Élie sur le mont Carmel,
lorsque tu as répondu par le feu du ciel pour montrer que tu es le seul Dieu véritable. 1 Roi 18:38. Nous nous souvenons aussi de la Pentecôte lorsque ton Esprit Saint est descendu sous forme de langue de feu et qu'il a embrasé le cœur des apôtres. Actes 2:3. Ce feu est le même aujourd'hui. Il brûle pour purifier, il brûle pour protéger, il brûle pour fortifier et pour illuminer. Nous ne demandons pas un feu destructeur, mais la flamme vivante de ton esprit qui scelle nos âmes et sanctifie notre sommeil. Seigneur Jésus-Christ, agneau immolé et roi glorieux, tes yeux sont comparés à une flamme ardente. Apocalypse 1:14. Ton regard perce les ténèbres, il scrute les profondeurs de nos âmes, il révèle et guérit nos blessures cachées. Nous élevons vers toi nos faiblesses, nos fautes, nos manquements. Nous avons souvent laissé la flamme de notre premier amour s'éteindre. Pardonne notre tiédeur, pardonne nos prières sans ferveur, pardonne notre manque de zèle pour ton royaume. Comme les disciples sur le chemin d'Emmaüs, nous voulons que nos cœurs brûlent en nous lorsque tu nous parles par les Écritures. Luc 24:32. Rallume en nous ce feu sacré, ravive notre ferveur, rends-nous vigilants et ardents dans l'espérance. Esprit Saint, souffle de vie et feu divin, descend sur nous en cette nuit. Brûle en nous tout ce qui ne glorifie pas le Père, l'orgueil, l'amertume, l'incrédulité, la peur. Nettoie nos pensées, purifie nos intentions, consume nos chaînes intérieures. Fais de nos cœurs des autels ardents où s'élève continuellement le parfum de la prière. Protège nos songes, garde nos esprits des pièges de l'ennemi. Que notre sommeil devienne une rencontre secrète avec ton amour, une école silencieuse de ta sagesse. Seigneur, nous nous souvenons de la promesse faite par ta bouche à travers le prophète Zacharie. Moi-même je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire et au milieu d'elle. Zacharie 2:5. Nous nous approprions cette parole comme notre héritage. Mais une muraille de feu autour de nos lits, de nos maisons, de nos familles. Que ce feu divin repousse les cauchemars, les terreurs nocturnes, les assauts invisibles. Que chaque chambre devienne une citadelle imprenable, où ta gloire repose et où tes anges campent comme des flammes éclatantes. Nous savons, Père, que tu as envoyé tes anges comme des esprits au service de ceux qui doivent hériter du salut. Hébreux 1:14. Nous croyons qu'ils se tiennent autour de nous semblables à des colonnes de feu et qu'ils accomplissent tes ordres en cette nuit. Fais de notre demeure un lieu redoutable pour l'ennemi, mais doux et paisible pour tes enfants. Que nos songes soient sanctifiés par ta lumière et que nos âmes reposent dans la paix. Seigneur de miséricorde, nous confessons que trop souvent, nous avons cherché la sécurité dans nos propres forces, dans des protections humaines ou dans nos raisonnements. Nous avons oublié que seule ta présence est un abri véritable. Pardonne notre manque de confiance.
Apprends-nous à demeurer dans l'ombre de tes ailes, à nous reposer sous le feu de ton amour. Comme dit le psaume 91, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 85. Ce soir, nous choisissons d'habiter dans ce refuge, de trouver en toi notre paix et notre assurance. Merci Seigneur pour toutes les fois où ton feu a détruit des plans d'ennemis sans que nous en ayons conscience. Merci pour les nuits où tu as dissipé les ténèbres qui voulaient nous envelopper. Merci pour le feu des épreuves qui a fortifié notre foi, qui l'a rendue pure comme l'or éprouvé dans la fournaise. Merci pour l'Église, cette grande flamme vivante qui brûle à travers le monde, éclairant les nations. Merci pour chaque frère et chaque sœur qui, par leur foi, sont des étincelles d'espérance et des braises roses d'amour. Ô Seigneur, nous proclamons ta victoire. Nous déclarons que nous sommes des enfants du Dieu vivant, nés de l'Esprit, marqués par le sceau du feu divin. Nous affirmons avec l'apôtre Paul, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Romains 8, 31. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera, car le feu de ta présence consume toute attaque. Nous proclamons que nos maisons sont des sanctuaires, où ton nom est exalté, que nos lits sont des autels, où ton esprit demeure, que nos nuits sont gardées par le feu du ciel. Nous déclarons avec foi que la lumière de Christ en nous repousse toute obscurité. Comme l'Évangile selon Jean l'affirme, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas saisie. Jean 5. Cette lumière est notre héritage, cette flamme est notre force. Nous dormons non pas dans la crainte, mais dans la paix, non pas sous la menace, mais sous la bénédiction, non pas dans l'incertitude, mais dans la certitude de ton amour. Seigneur, fais de nous des porteurs de ton feu. Même en dormant, garde nos esprits éveillés et à ta présence. Que notre respiration soit une louange silencieuse, que nos rêves soient des semences de ton royaume. Que les puissances de l'ombre tremblent, non pas à cause de nous, mais à cause de ton feu vivant en nous. Qu'aucune stratégie du malin n'ait d'effet, car ton feu détruit leurs autels et consume leurs desseins. Comme il est écrit dans Abdia 1,18, la maison de Jacob sera un feu, et la maison de Joseph une flamme. Ainsi nous croyons que nous brûlons toute œuvre de l'ennemi par ton Esprit Saint. Et maintenant, ô Dieu de l'Alliance, nous remettons entre tes mains cette nuit entière. Nous déposons nos corps fatigués, nos pensées agitées, nos émotions blessées, pour qu'elles soient guéries et restaurées sous la chaleur de ton feu d'amour. Nous nous endormons non comme des fugitifs, mais comme des soldats sous la garde de leur roi. Notre citadelle, c'est ta présence ardente. Notre forteresse, c'est ton feu invincible. Nous fermons nos yeux en prononçant ton nom avec confiance, nous entourant de ta gloire comme d'un manteau. Que notre sommeil soit profond et réparateur, que notre réveil soit indie, rempli de reconnaissance et de vigueur nouvelle.
et quand l'aube se lèvera, nous chanterons de nouveau. Voici il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. Psaume 121, 4. À toi, Seigneur, soit la puissance, la gloire et l'honneur dès maintenant et à jamais. Amen.